Naqliyat alâqasınıñ inkişafı ve diger memleketler ile logistik bağnıñ terenleştirüvi, bu Ukrainanıñ prioritetlerinden biri ola. Bunı baş nazir Vladimir Groysman Gürcistan iş ziyareti çerçevesinde ötkerilgen Tbilisi Belt and Road Forum muzakereleri devamında bildirdi. Şunı qayd etti ki, Ukraina ğayet elverişli coğrafik yerleşmesine saip olğan devlet olaraq faal sürette inkişaf ete. Kelecek sene umumiy içki mahsulatnıñ üç fayızğa artması beklenile. Baş nazir, terkibiy deñişüvlerniñ devam etkenini de bildirdi ve misal olaraq yöñelişniñ Avropa Birligi bazarına taba tutulğanını qayd etti. Şimdilik Avropağa yapılğan satışlar ukrain ihracınıñ 40 fayızını teşkil ete. Şübesiz ki, bugün al etmemiz kerek bir çoq mesele bar. Kelecekte ticaretniñ er angi ceetten liberal olacağını añlaymız ve mal avuşmasınıñ yüksek keyfiyeti, uyğun müddeti, zaruriy havfsızlıq seviyesini temin etmek maqsadınen memleketlerimizniñ infraterkibi tertiplevini olduqça zamandalaştırmaq içün elimizden kelgenini yapmalımız.